Mao ni ang part 1 sa among pagbisita ngadto padung sa Simala mga kaon. Nagkasinabot man gud ni sila nga moadto sa Simala samtang wala pa magsugod ang eskwela. Nya ka excited man ang tanan, aw matik dayon sayo pa sa buntag biyahe nami. Para madali mi diri mi agi sa Sisilix. Mas shortcut man ni agihon padung ngadto sa SRP ug mas dali pod siya kaayo. Kung diri ta agi sa Sisilix, magandam lang tadaan og 90 kung 4 wheels ang atong sakyan. Pero sa Sintara kung motor ang ato ang sakyan mga gaon. Sa kabuntagon mo at ko sa baybayon, preskong hangin akong lang hapon. Kung makaagi na galita ning lugar ang mga gaon, man ni ilhanan nga karkar na gid ta. Ug naa ta diri sa ilang rotunda mga gaon, ug unahan ani mao tong ilang market sa Litsunan mga gaon. Ug pila ra maistorya ni na gid ta sa Cebu nga diin nahimutang ang Birhen sa Simala. Pero sayo pa kay manabot mga gaon nya ang linya perti ng taasa mura gid og gapista. Pero kay gusto man gid sa mga tawo nga mogbisita di sa Simala o magantos, wala may masantos kung dili magantos. Mao day tuod ni nga wala pa pasudli mga gaon kay naapay nagmisa sa sulod nya mao ni taas gid ang linya. Moto nga sayo pa man miniabot diri sa ilang parkingan mga gaon aw nagkasinabot sab mi nga mamahaw na lang ming daan kay sayo pa magid kaayo nya wala pa man sad ablihi ang gate sa Simala. Dili ra ka maproblema diri kung wala kay baon nga pagkaon mga gaon. Nya hamugaway pud kaayo ang ilang kan-anan diri kay lapad kay ilang mga lamisa daghan gid ang masulod kung daghan sad mo. After sa among pagpamahaw mga gaon aw matik amo dayong gisunod ni mga tawo gipangita namo kung asa tong pinakatumoy aning linya. Kining orasa mga gaon tungod sa kataas sa linya ang adlaw ni sidlak na yang among mga singot gidagayday na. Kung imong tan-awon ang kataas sa linya mga gaon tan-awa gud. Sus grabing taasa. Mga sobra sa ka kilometro siguro pero mag-antos ta. Dili ra manon ka mapul-an sig lakaw-lakaw mga gaon kay daghan ka makita di sa kadaplinan. Oh, may mga pagkaon nga perting lamia. Kung giinitan ka, wa ray problema. Pagbunot lang nining mga kalo nga gidisplay sa mga tindira kung doon na kay kwarta. Basta kay kung imong sudungon ri ang ilang mga kadalanan mga gaon, mura gyud gapista. Kung hilig ka og shades mga gaon, di ay litson perting bagtika, tilawi gyud ni ninyo diriya. Pero ayaw lang palabi basin ma-high blood ka. Samot na nga ang kainit, perti na gyud bagtika. Basta kay kung parte sa pagkaon, imposible diring lugar og mapasmo ka. Dire imong makita ang mga tao perting kugihana di ay bata na maligya og lana, di ay bata na maligya og krus. Basta kay bisag unsa na lang ilang gibuhat nga diskarte diri nga ang kwarta masulod gyud sa ilang bulsa. Timing gid kaayo ning among paglinya kay ang gate giablihan na. Pero unsang pagkaunsaa nga ang sugo naman sad sa lawas mo ay akong problema. Awa gid ta kapugong nagpalaban gid ta sa ilang CR mga gaon. Naay bayad ang ilang CR diri. 20 pesos kuridas malibang og mangihi pero di ka magmahay inig sulod din mo diri mga gaon. Tan-awa gana tan-awag unsa kalimpyo diri. Bugnaw pagid kaayo kay aircon. Nya naka-chandelier pa gyud tan-awa ko na ninyo mga gaon. Unya kung giuhaw ka aw di ari tubig sa gawas nila mga gaon. Unya pila ra maistorya ni anata ni saka nata aron pagbisita sa balaang Birhen sa Simala. Kining mga orasa mga gaon ako naging nabatyagan nga nisamot na gyud kabagtik ang kainit mga gaon. Pero bisan pa sa kainit mga gaon tan-awa ang mga dagway sa mga tao mga gaon. Naka-smile gihapon.